Teba ngocha baby. Mbuyande. Inki bono okong'u naki bono okong'umba iga siku hizi, inki nagokorera? Abera. Kore abanto tori koigwa amang'ana aria ariria emiaka eria naende abanto bane niga bareee century eng'ao, aa tori koi tori koigwa amang'ana aria akare. Abera. Nakwana amang'ana ayio? Bono ninki okong'umberia eh, nabo naro nonye ndoche tori kondigereria buya, tokonyorana rikori tori gonkwani, bono inki nagokorerete? Korigereria buya, aye na endagera? Bono inki nagokorerete? Ah. Nomanyete egento gwankorerete. Nagotigerete antivirus? Eh bono. Antivirus takwangete? Bono rende ninki rende okong bono ekero ang'angete aye naye ninki okong'angera? Nabera nomanyete buya sana. Bono intwe tabuna kende gionsi nki Etabi. Tabi ki? Etabi obwate. Ase eng'encho ntanyuomire naye okanyuoma gose bono etabi nereri eye, bono nki omanyete igoro etabi. Etabi yago. Gaki bocha eeh. Nki bono gochandete? Mosani ogo naki aenderete? Mosani orori? Gesare. Gesare mbuya are. Ase lakini naigwa, osoro namoseri. Osoro amoseri, osoro amoseri hee. Igo toraigwe amang'ana aywo? Wah! Aywo bono amakong'u. Osoro ase aria mokaye? Bono koratiga. Igo gesare tanya gotebia, lakini mosani ki omobwate tanya gotebia mang'ana aya. Antebi igoro yake. Igoro yake. Naigwa, na naenda roche, nanyo naigwa abasubati mbare baye ngokwana. Igoro yang'o? Igoro ya gesare na osoro, ati osoro ati togoseria gesare ase eng'encho atari komonyorera abana. Tiga ngotebi iga, ase taiyo osoro agochi goseria gesare gochi, Tiananga. abanto baria esitari ba- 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 baiburukaneti ebinto ebinto gesare akorogeire osoro naye bagotigana gochi. Biareti ebinto mbiri koera, bobe nabo okagete bo, omonto okoria ebinto naende ebinto biera, ebinto Gesare, bierire. gesare atigwe osoro ang'ache ati aye Nabo otindete. naigwa ki abanto bagokwana. Oo, omanyete karatiga. Genda orachunguse oramobose gose omosani Moiso onde ogo are. nabaroche maata aria orobago. Nkarora ng'a. Nkababoria, mogantebia ng'a namang'ana y'ekwaya mogokwanera. Eeh. Obe ritang'ani gose oromate aria, yaya riria omaete, ekiombe nkero twabwate ekanisa. Ekiombe? Ii. Ee. Ngacha komoboria ase eng'encho tinachete rituko eri kanisa, ngacha komoboria antebi nki basoma. Inche bono osoro ngetwe koirana nosoro. Ekanisa nkorure ekanisa. Ee bono tiri kwenda. Goisaransa gwategerera ring'ana ri'Omonene. Inki ntaigwere? Ring'ana Inche ria okanyete Nyasae. nimbabekere buna inwe mobwate ebitina abakungu aba monyuomire ekenyoro Ekanisa eke. tari okoenda ekanisa gochia koria abasacha. Basacha ki? Bono abasacha mbare ekenyoro eke gaki, Anyway, torakwane ande. nabarora iga aria orobago, mokang'aina ng'a namang'ana y'ekwaya mogokwana. Igo naye gwachakire korigia osoro. Yaya. Otaete osoro bagosare na gesare. Ase eng'encho gwatebire naki? Lakini naigwete, inche na egento, eki na egento nyigwete. Eeh, ase ayio tiga ngotebie. Genda ngorambo, genda ngorabotie. Kerio gesare abekerete osoro, erire konki ase abagotigana. Korokana egento eki kiarire, gose oyobete gesare eriogo erio, nabo agakwete. Hakuna. Omanyete nkoigwa bagoteba naki, ekero omonto akoira aganto akwo, alafu obekere omonto, omonto oyio gakoenda akwo, nabo aganto ako gakoenda. Hakuna, tiga ngotebie, osoro ase taiyo agochi gotiga gesare, naki agochi. Mokaye. Agoteba ng'a ase eng'encho atari koibora. Na nataibora, natem na igo nyora, natemete korigereria osoro rikaanga, ase eng'encho eri kerii gesare akorogerete osoro, erire konkipiwa. Ndi mwakwanete na gesare omore. Moiso onde. Genda aye egento kera akigwete igoro, igoro naigwete. Ma moiso onde, Genda aye obori, moiso onde nteto nteto chingotebe. chungusa aye obori. Igo igo gwa igo igo. Oh one one omanyete ekenyoro eke naye otang'aini. Igo amang'ana ya ekwaya, na ekwaya eng'ao. Yaya, iga rimete egento egento twankwana gekwaya pi. Ee, tari ekwaya y'ekanisa, nekwaya eye yende y'egesunte. Yaya, aye nabo tari ore obwate amang'ana. Nabera, ngwachagete na antivirus, tichiti go work out, antivirus agakutiga, antivirus akwangete, bono okagenda omwana oria omako achi! Omwana oria bwa echifu agagotiga, ase ki? Ng'o oria kwaiberete chibesa? Makori maate, okamoibera chibesa ogatama, kwanza hee tiga. Ntaraiba makori mwamobekerete omochere ase esoda, agatinda akarima moga mokamosokia chibesa. Oria mdo mdogo orenge. Mdogo, Eh, mdogo. gose naye rabera. Oria mdogo inche riri gaki narenge Gaki eh, rabera Yaani mbwabetwe rituko ebicha. eri rituko riri mama mama narwarete nonye narenge nka. Eh. Aki mdogo orenge amaene pi. Gaki mosinyete gaki rabera Bocha kwanza bari aye. nimaete bocha bari nimaete tokong'ancha lakini ningotebi egento okomancha gose nekemaene ase eng'encho ong'angete. Ase eng'encho ninkomanyete, tari Bono naki nkwangete. inche nanya gokorera aki bocha. Ah inche kwa ngwatamete kong'ura antivirus lakini rikanga rikaru. Riria omanyete namaete gose mwarenge nere antabete taranyuoma. Okay. Eh. Mh, aye ko ekero omosacha buna oria, nabete anyuoma, bono aye ogwancha kong'aina buna egesagane. Bono inche gaki ng'ina ngosomanya, lakini ekero nagoteire naende egento ekero naigwete, Eh. egesagane keria kia amato aria kiamwegesa, naigwete ngiachete. Obe. Osoro ngosaria are gesare. Kemunto, kemunto ta ase kemunto kemunto gaki tari gweti. Bancheire na gese na osoro. Kemunto tagweti morero, kemunto tagweti morero pi inche ngogotebi. Naende egento bono gesare gekogera ase eribu, gesare takonyora bana. Gesare natanyora bana tiga ngotebi, kemunto tagweti morero. Nagotebi keri Totore ekenyoro eke. keri gesare abekerete osoro. Nabaroche nonya ekero nakwenda ekero nakwenda gotenya, nkanyora oyo nkemunto na na osoro bare emepira. Inki totokonte baye ngokora? Mbarenge ko flashback ebinto bagakorire kare. Gose rende igo ngomoseri aye. Ase agomoseri gochia bono gaki tari ng'a mbobe Nkaigwa, naende ekero. nkaigwa bagokwana naki, ati tiga orore ngomoseri inde ngomoseri inde. Rituko erio, Tingotebi. rituko erio ngachia gotirera rikori riabo iga, nkaigwa gese are bakomana na osoro. Tingotebi Gese arateba aye. naki tindi koenda ande tindi koenda ande, gose Rituko akomanya erio naki na- lasima ogende lasima ogende lasima ogende. Gose gese are nomosani ogo, eh gose gese are nomosani ogo, Eeh nomosani genda one. omobori. Noche rende ntagete buna togokorana korwa iga Eh. otirire ororo omobori. Lakini Oigwe tiga ngote ekero agoteba. rituko erio eke ne osoro neba nkomana barenge na gesare, tari igoro ya gesakana keria kia Are Mogesare. ngomotebi agende, osoro agotebi gesare Gaki asoke. oso osoro tagotebi mokaye agende picha agotebi, ekero natemete koretera os osoro omokungu eh, nki atanchereti ase eng'encho nabatebetie ng'a gesare takonyora abana, tiga moretere omokungu na oramobiarere. Riria, riria omanyete eriogo abekeretwe kogera ndire aroro. Bono igo ochire okobeka. Alafu, nini kemunto okonyora taracha. Kemunto was not in the picture, picture at all. Era ngoteba Tarenge ase neba epicha. kemunto oiranire baba Gatorore. borima tagweti morero. Rituko eri kwanza aye oranyore bare go flashback aah among'aine nabo oranyore akwanete omonto akaigwa buna ngochinde goseri gesare omonto akaminyoka gesare amang'ana lakini gotigana mbagotigana. Neba kemunto ochire eh, kemunto kemunto nasoa bokong'u mboiyo lakini aye nindoche ebiasara orengereti na ebing'ao, ebiasara bire omotwe one ebing'ao, teba ng'a naki amang'ana aya okobori narinde agotebi igo esi esiri tengotebia aye, ase taiyo mogochi na Lakini osoro. gosaba ringi ong'angerete. Inche gaki tinkwangeti rende lakini, onye nigo nkora ah nkoro yane yaya. Nki ong'angerete? Nki tokobuna? Ngwatemete kong'ura omosacha? Inche bono nase nagote nakweresire iga, nakweresire, korwa ringa kweresa, bono ng'endete gokweresa inche namanyete gose antivirus nanyuomete, antivirus yang'ainete. Oo, nagwanchera bono ase Ekero eng'encho namanyete, gwamanyete. ekero namanyete ngatigana, kwanya kwanya koigwa kende gionsi tore na antivirus. Yaya. Alafu bono. Bono, bono nakwabeire ase eng'encho nkwamanyete, lakini bono iga egento nkwangerete ase eng'encho bwanchete goakana amang'ana. Naende bono iga, otagete gosaria enywomo ya osoro, osoro na omonto onyuomete ore settled mwaye na Bono mokaye, gosaberi, inki koratiga otagete nakoboria goakania amang'ana aike mwaye bagosane na gesare. Gosabete amang'ana ngoakera. Eh. Bono naye ore iga, bono naye ogoikora ore omuya mono, Gaki. abana baria obwate babere iga aria, oria oria bosibori, bosibori ng'a goikaine, bosibori toikere omwaka gete gochia maate aria. Abao. Mora, mora omotwe oria noyo ng'o? Yango Omotwe oria omwaka oria ore maate aria. Noyo ogo. Bono aye, bono aye goeta goikora omuya, okagete naki ekenyoro nkemaeti, gose omo ase eng'encho abanto Hee, bakoboete. Inche tinkoboeti ango taiga Rabera tiga ngotebi iga. Bosaberi tinkoboeti, Boro inche gaki. ngogotebia ekemaene. Ekenyoro ekomanyete abanto ba abanto bagokwana, bago bagochi gokorora, basuka magega. Oyio naye, Bagochi tari kenyoro abanto tari banto bagokwana. ba kenya oyio naye Inche inche Rabera. tochi nkogotebia ekemaene, inche nkogotebia ekemaene. Abana nonya naye obwate mbare ba. Rabera tiga ngotebi. Kera rituko marogoba, nte ntaete nkoboria Nabao omokungu obo nabao, nabao ase nabane. Omokungu onyomire, Eh. kera rituko saa kumi, gwaisibiri gweyekire amafuta, gochia etown. Kondoli Saa kumi, naye ane. Gochia etown, saa kumi gochia etown, Naye nigo okongora gwakora. amafuta, naye okongora Omanyete amafuta. abanto ekenyoro bamaete naki, bamaete abanto bare tari koiboria. Eh? Ekenyoro eke abanto bamaete abanto Abana bare tari koiboria. abana omanyete mbarenge mbwate babanto ba babanto berase eh? Onde taiyo iga aria, anto virus tari koiboria. Tiga Ase ngotebi, eng'encho, ama abanto nyuma b'ekenyoro otaracha. oko bo bonsi pi ekenyoro eke bamaete naki abana baria na abanto virus. Bono ase Eh, eng'encho bang'ai neba bakoboete, nekeene ase eng'encho abanto baria bakoboete. neba ng'a onto omino tari bwa antivirus oyo onde onchire nobo antivirus. My dear, aye naye obwate ogo otete goakania amang'ana, aye naye okoimokia amang'ana korwa Inche iga ngogotebi kwenda ekemaene, gwasambasa. inche egento egento ngogotebi Genda ekemaene, aye, tori gotaka monto agotebi kwarigia gwa ekemaene. kuku, ng'a otamanyeti, ng'a otamanyeti ourete abasacha ekenyoro, Barabia aba, abasacha bonsi barabia pi aba, barabia obongeti aba, barabia eh, aba, barabia ng'a aba, otamanyeti barabia eh, aba. makori matari mwamobekete Aye ase omochere, eng'encho ng'a kwenda, ng'a modogo. aye ase eng'encho kwenda town, kwenda iga aria okonyora abanto bamaete amang'ana bago, tunajua tunakuchunguza, Town omanyete nki ngochora kora town? ntokomanyete. Nomanyete nakonda mbwate egari Arabia, gosibi chianga, arabia, no rioko gosibi chianga, ogotembi okogenda. ogembi ki? Kwarora na abasacha Inche bande, kwarora na kwanza abasacha tiga na bande. ooh. Ase eng'encho okoreta antivirus omekete eriogo okamokora richaro okete timanyeti, gose aye na gesare, Nabo omonto akorora okogenda, omonto okorara na omosacha bwa mwareta omonto. amariogo, mwabekera abasacha baino, abasacha baino baka ba bakire buna buna ebimoni nyomba, mwatara, mwabatagwara, Inche tindochi okagenda shida. nokoira mpaka antivirus mogoro Inche ntomanyeti. nimbekere omosacha one eriogo, Nimobekerete eriogo tochi komong'urera, ase eng'encho Nkomoira, aye nkomoira, egento giokomaete atabwati besa. nokorara na abasacha b'abande Atabwati besa. oakanwe ebesa. Atabwati besa. Onso- Antivirus nabwate besa Ee, tabwati ebonus, Araria, abere tiga ngote araria, inche inche tindi araria. tindi gokwana na Bonus monto nigo mochinga buna riria ariete aye. iga aria, Eh, eh. akagenda town akaria onsi okominyoka gochia komobwatia. Tindi gokwana na monto mochinga buna aye Genda rabera genda inche, tindi tokwana naye, kwagiu, genda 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 tokwana gochia naye. aria, genda eh. Kabera, otairendeti buya otaigwateti buya, eh, ense eye, ense eye, it will teach you a lesson. Ase okwana na abasacha babande, kwenda setani ashindwe, pepo mbaya. Abanto bande. Wakisii, Wakisii, mumesikia kuhusu Ndizi TV? Ndizi TV. Go yourself into the YouTube and check out Ndizi TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya Ndizi TV, Ndizi TV una mchezo sana.